Jean-Baptiste qui préparait le chemin du Seigneur. So wie Johannes der Täufer, der den Weg des Herrn vorbereitete. Mais je ne voudrais pas crier dans le désert. Aber ich will nicht in die Wildnis, in die Wüste schreien. Mais je voudrais parler aux hommes, toi et moi, Aber ich möchte zu Menschen reden, du und zu mir, pour que nous puissions s'élever, sodass wir gemeinsam aufstehen können, pour que nous puissions y aller. sodass wir gehen können. Vous savez, bien-aimés dans le Seigneur, Ihr wisst, Geschwister in dem Herrn, cette année, c'est une année de l'évangélisation. dieses Jahr ist ein Jahr der Evangelisation. L'évangélisation, c'est-à-dire la bonne nouvelle qui transforme des vies. Evangelisation, das heißt die gute Botschaft, die das Leben verändert. La bonne nouvelle qui délivre. Die gute Botschaft, die befreit. La bonne nouvelle qui protège. Die gute Botschaft, die schützt. La bonne nouvelle est venue cet après-midi en toi et en moi. Die gute Botschaft ist heute Nachmittag zu dir und zu mir gekommen. Parce que avant que je puisse parler aux autres, Weil bevor ich zu den anderen spreche, je dois d'abord me prêcher moi-même. muss ich zu mir selbst sprechen. Alléluia. Amen. Avant que je puisse parler, être digne aux autres, Bevor ich zu den anderen sprechen kann, je dois être un modèle de ce que je suis en train de dire. ich muss ein Vorbild für das sein, was ich spreche. Alléluia. Amen. Le Seigneur règne. Der Herr herrscht. Le Seigneur règne cet après-midi. Der Herr herrscht diesen Nachmittag. Voilà pourquoi nous voulons faire une déclaration, que cette déclaration de la parole soit pour toi jour et nuit que tu dois proclamer. Deswegen wollen wir heute Nachmittag eine Deklaration machen, etwas deklarieren, etwas proklamieren, sodass das für dich Tag und Nacht valid ist. Prenez vos Bibles, s'il vous plaît. Lasst uns gemeinsam unsere Bibel nehmen. Je vous en prie, lèvons-nous dans le nom du Seigneur. Ich bitte uns alle aufzustehen im Herrn. Gilles. Wir lesen im Buch von Jude. J'invite le pasteur Seigneur, le pasteur Eric, de pouvoir venir devant. Wir lesen im Buch von Judas und ich bitte Pastor Erik nach vorne zu kommen. À celui qui peut vous préserver de toute chute. Zu dem, der uns von allen Problemen beschützen kann. Nous lui rendons honneur, gloire, celui qui règne au siècle des Wir siècles. geben Hosanna. ihm alle Ehre, Ruhm von Ewigkeit zu Ewigkeit. Hosanna zu dem Herrn. Jude, Judas Kapitel 1, Vers 24 bis 25. We are reading from the book of Jude. Jude have only one chapter, so 24 and 25 say, now to him who is able to keep you from stumbling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to God our Savior, who alone is wise, be glory and majesty, dominion and power, both now and forevermore. Amen. Amen. que ce soit votre prière, votre proclamation, chaque jour, à chaque instant de votre vie. Möge diese Verse eure tagtäglichen Verse werden, dass ihr jeden Tag diese zwei Verse Lorsque proklamiert. vous voulez tomber, Wenn ihr dabei seid zu fallen, Dieu, tu vas dire à celui qui peut me préserver de toutes choses. dann Hosanna. musst du sagen, Vater, der mich von allen Schuld befreien wird, Et qui peut Ehre sei seinem te Namen. protéger en tout temps. Und der dich jedes Mal beschützen kann. Donne-lui honneur, gloire, louange, parce qu'il est là pour toi. Gib ihm Ehre, den Ruhm und die Herrlichkeit, weil er dich jedes Mal beschützen kann. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi. pasteur. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi nous allons lire la parole de Dieu. Deswegen werden wir das Wort Gottes lesen. D'abord, je voudrais donner le titre de mon message cet après-midi. Ich möchte es mal
das Thema meiner Botschaft verbinden. Écoutez la voix du Seigneur. Hört das Wort, hört die Stimme Gottes. Ou nous pouvons dire, écoutons la voix du Seigneur. Oder lasst uns gemeinsam die Stimme des Herrn hören. Et répondez ou répondons à son appel. Und, Alléluia. und lasst uns zu seinem Anruf antworten. Je dis encore, écoutons la parole, écoutons la voix de notre Seigneur. Lasst uns die Stimme Gottes hören. Et qu'est-ce que je peux dire encore? Répondez à son appel. Und lasst uns gemeinsam zu seiner Stimme oder seinem Ruf Peut-être antworten. Dieu nous a appelés de différentes façons. Vielleicht Gott hat uns, Gott hat uns unterschiedlich gerufen. Peut-être que tu étais malade, Vielleicht warst du krank mais Dieu t'a appelé und Gott hat dich gerufen au travers de la proclamation de la parole. durch die Proklamation des Wortes. Peut-être que tu étais faible, Vielleicht warst du schwach mais la parole est venue und das Wort ist gekommen et la parole t'a touché, und das Wort hat dich berührt raison pour laquelle tu es venu au Seigneur. und deswegen bist du zu dem Herrn gekommen. Alors Dieu nous appelle de toutes les différentes manières. Und Gott ruft uns auf unterschiedliche Wege. Et par le fait qu'il nous a appelés, Und weil er uns berufen hat nous formons une église. und wir sind eine Kirche oder eine Gemeinde oder eine Gemeinschaft gekommen, Et nous formons un temple. geworden. Nous formons un temple. Und wir sind ein Tempel La vie de Dieu geworden. est venue dans ta vie. Und das Leben Gottes ist in deinem Leben gekommen, Pour que tu puisses te présenter devant les hommes. sodass du dich vor Menschen vorstellen kannst. Alléluia. Amen. Jésus-Christ a dit, Jesus Christus hat gesagt, et les gens lui ont posé cette question. und die Leute haben ihn gefragt. Et il a dit, ne savez-vous pas que vous êtes de Dieu? Alléluia. Amen. Und er hat geantwortet, wisst ihr nicht, dass ihr Götter seid? Vous êtes un Dieu. Ihr seid ein Gott. Pas Dieu avec un grand D, Nicht Gott mit großem D, mais vous êtes un nicht Dieu. Gott mit großem G, aber ihr seid Götter. Devant les obstacles, vous êtes un Dieu. Vor Problemen seid ihr Gott. Comme Moïse était un Dieu devant Pharaon. Alléluia. Amen. Wie Mose Gott vor Pharao war. Ayez conscience que vous êtes un Dieu. Seid ihr bewusst, dass ihr Götter seid? Je dis encore, ayez conscience que vous êtes un Dieu. Ich wiederhole, es soll euch bewusst sein, dass ihr Götter seid. Das ist im Psalm. Jérémie chapitre 7, verset 23. Jérémie chapitre 7, verset 23. In Jeremia Kapitel 7, Vers 23. Jérémie chapitre 7, verset 23. Jeremia 7, Vers 23. En même temps, Exode chapitre 15, verset 26. Und wir reden auch in 2. Mose Exode chapitre 15, verset 26. 15 bis 26. Je reprends Jérémie chapitre 7, verset 23. Jeremia 7, Vers Jeremiah 23. 7, verse 23. Mhm. For this things commanded I, that say, Obey my voice, and I will be your God, and ye shall be my people, and walk ye in all the ways that I have commanded you, that it may be well unto you. Verse 24. But, Non, non. Exode chapitre 15, verset 26. Exodus 15 bis 23. Exodus 15, verse 23. And when they came to Marah, they could not drink of the water of Marah, for they were bitter. Therefore, the name of it was called Marah. Ok. 19 encore, Exode chapitre 19, verset 5. Exodus 19 bis 5. Exodus 19, verse 5. Now, therefore, if you will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Alléluia. Amen. Nous allons dire 3 fois Amen pour la parole. Wir werden dreimal Amen für das Wort sagen. Amen. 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 Merci, vous pouvez vous asseoir. Dankeschön, bitte nehmt Platz. Alléluia. Amen. Ici, il y a des concepts. Hier gibt es zwei Sachen. Écoutez Hören et l'appel. und den Ruf.
Alléluia. oder die Berufung. Il y a deux façons. Es gibt zwei Prinzipien oder zwei Tu peux entendre, Du kannst hören, mais peut-être tu ne peux pas écouter. aber du kannst das nicht verstehen. Je donne un exemple. Ich gebe ein Beispiel. Je peux entendre la musique, Du kannst eine Musik hören, mais je ne peux pas écouter la musique. aber du kannst den Sinn dahinter nicht verstehen. Ce sont deux choses différentes. Es gibt das sind zwei verschiedene Sachen. La musique peut sonner, Die Musik kann gespielt werden. j'entends, mais je ne comprends pas. Ich höre, aber ich verstehe es nicht. Mais lorsque maintenant j'écoute la musique, Aber wenn ich genau zuhöre, c'est-à-dire je comprends que ce soit les textes, que ce soit la mélodie, que ce soit tout ce que je suis en train d'écouter. das heißt, ich verstehe sowohl den Text als auch die Melodie, die Harmonie, alles. C'est de la même manière comme toi et moi. Es ist genauso wie du und ich. Une personne peut venir à l'église Eine Person kann zur Kirche kommen et cette personne entend tout simplement. und diese Person hört nur. Et cette personne n'écoute pas. Und diese Person hört nicht zu. Alléluia. Amen. Mais le Seigneur dit, Aber der Herr sagt, écoutez. hört zu. C'est-à-dire lorsque tu écoutes, Das heißt, wenn du zuhörst, lorsque nous écoutons, wenn wir zuhören, nous prêtons attention à ce que Dieu est en train de dire pour nous. wir sind auf das, was Gott uns sagt, aufmerksam. Nous étions le vendredi, le jour, je crois, ici à la prière. Wir waren hier am Freitag bei dem Abendgebet. La parole de connaissance est venue. Das Wort der Erkenntnis ist gekommen. Et le Seigneur a dit, Und der Herr hat gesagt, pourquoi vous ne voulez pas me faire confiance? warum wollt ihr mir nicht vertrauen? Il a dit à l'église, Er hat zu der Gemeinde gesagt, si nous écoutons wenn wir zuhören, et si nous prêtons attention wenn wir genau zuhören, et nous abandonnons à Dieu, wir verlassen uns auf Gott. Dieu va faire ce qu'il a prévu. Gott wird das gemacht, was er versprochen hat. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il est important pour toi et pour moi, bien-aimés, dans le Seigneur. Deswegen ist es für uns Geschwister wichtig, Nous devons écouter dass wir genau hören, et ce que le Seigneur dit. was der Herr sagt. Le Seigneur peut parler au travers de sa parole. Der Herr kann durch sein Wort sprechen. Le Seigneur peut parler au travers de la Bible. Der Herr kann durch die Bibel sprechen. Le Seigneur peut parler au travers de la prédication de cet après-midi. Der Herr kann durch die Botschaft von heute Nachmittag Notre sprechen. Dieu, notre Seigneur, Unser Gott, unser Herr, a toutes les manières possibles pour que nous puissions prêter attention. er hat alle Art und Weise zu sprechen, sodass wir uns aufmerksam werden. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il est très important d'écouter. Deswegen ist es wichtig zuzuhören. Les gens qui ont expérimenté l'écoute de notre Die Seigneur, Leute, die eine Erfahrung mit dem Zuhören des Herrn gemacht haben, et ces personnes ont marché avec Dieu. sie sind mit Gott gelaufen. Quelles que soient ces personnes, quelquefois elles ont trébuché, Manchmal haben sie Schwierigkeiten gehabt, mais parce que c'est Dieu qui a parlé. aber weil Gott gesprochen hatte, Et le Seigneur va les soutenir. Gott hat sie unterstützt. Seigneur, notre Dieu, notre Père, Herr, unser Vater und Gott, Pasteur Eric, Pastor Erik, le Seigneur te soutiendra Gott wird dich unterstützen dans tout ce qui peut se passer. in allem, was du durchgehen, Parce qu'il t'a appelé. weil er dich berufen hat. Et par le fait qu'il t'a appelé, Und weil er dich berufen hat, quel que soit ce qui peut se passer, egal was vorkommen parce que le Seigneur est avec toi. weil Gott mit dir ist. Alléluia. C'est une parole que je donne cet Es après-midi. ist ein Wort, das ich heute Ce Nachmittag. n'est pas une habitude de donner une parole comme ça. Es ist keine Gewohnheit, ein Wort zu geben. Et retenez cet après-midi ce que j'ai dit. Und merkt euch das, was ich heute Nachmittag Le Seigneur est avec vous. sage. Gott ist mit ihm. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi j'ai donné ce passage. Deswegen habe ich diesen À celui qui peut nous Bibelvers préserver wer uns beschützen kann de toute chute. von allen Schwierigkeiten. Que l'honneur et la gloire, la louange et la magnificence soient à lui et à lui seul.
möge er den Ruhm, die Herrlichkeit von Ewigkeit zu Ewigkeit bekommen. Alléluia. J'ai parlé de l'écoute. Ich habe über das Hören, Parce que je parle de deux concepts. weil ich über zwei Arten und Weisen spreche. Et l'autre concept, c'est l'appel. Und der zweite Aspekt ist der Ruf oder die Berufung. Lorsque Dieu t'appelle, Wenn Gott dich beruft, lorsque Dieu te choisit, wenn Gott dich auserwählt, il cherchera par tous les moyens. Il va chercher par tous les moyens pour t'atteindre. okay, er wird dich in allen Wegen suchen. Peut-être que dans un premier temps, tu ne vas pas écouter. Vielleicht beim ersten Mal wirst du nicht zuhören. Il cherchera par tous les moyens pour que tu puisses venir vers lui. Er wird alles tun, sodass du zu ihm kommst. Alléluia. Le premier exemple, c'est Moïse. Das erste Beispiel ist Mose. Le peuple d'Israël a souffert. Das Volk Israel hat gelitten. Le peuple d'Israël, 400 ans dans l'esclavagisme. Das Volk Israel hat 400 Jahre in Sklaverei verbracht. Le Seigneur notre Dieu a dit, Der Herr, unser Gott, hat gesagt, j'ai écouté les souffrances de ce peuple. ich habe die Probleme meines Volkes gehört. Raison pour laquelle je suis venu à leur suite. Deswegen bin ich zu gekommen, um sie zu retten. Alléluia. Si Dieu t'a choisi, Wenn Gott dich auserwählt hat, si Dieu t'a appelé, wenn Gott dich beruft, quels que soient les stratagèmes de l'ennemi, egal was der Feind oder der Teufel machen wird, l'ennemi peut te cribler de maladies. er kann dich in die Schwierigkeiten bringen oder er kann dir Krankheiten schicken. Il peut amener différents problèmes Er kann verschiedene Probleme zu dir auf dich bringen lassen, pour que tu puisses retirer. sodass du zurück vom Gott gehst. Mais lorsque Dieu t'a choisi, Aber wenn Gott dich auserwählt, lorsque Dieu nous a choisi, wenn Gott uns beruft, il va l'accomplir. er wird sein Versprechen erfüllen. Parce qu'il a un but pour toi et il a un but pour Weil moi. Gott ein Ziel für dich und für mich hat. Il a appelé Moïse. Gott hat Mose berufen. Et Pharaon avait compris. Und Pharao hat das verstanden. Parce qu'il a vu la multiplication du peuple d'Israël. Weil Pharao die Multiplikation, Multiplikation des Volkes Israel gesehen hat. Il a décidé de pouvoir tuer les enfants. So hat Pharao sich entschieden, die Kinder von Israel zu töten. Les plans de Dieu sont insondables. Die Pläne Gottes kann der Mensch nicht verstehen. Lorsque l'ennemi ouvre un trou, Wenn der Feind eine Höhle aufmacht, lui, la parole de Dieu dit, il tombera dans le trou qu'il a fait. die Bibel sagt, dass der Feind wird darin selbst fallen. Lorsque l'ennemi ouvre un piège, Und wenn der Feind eine Falle für dich vorbereitet, il tombera dans le piège qu'il a créé. er wird selbst in diesen Fall kommen. Lorsque l'ennemi voudrait te maudire, Wenn der Feind dich verfluchen möchte, lorsque ta famille veut te maudire, wenn deine Familie dich verfluchen la parole de möchte, Dieu déclare, das Wort Gottes deklariert, comme l'hirondelle s'envole, wie genau so wie der comme l'oiseau s'échappe, genau so wie der Vögel fliegt, la malédiction sans cause die Verfluchung ohne Grund n'aura aucun effet sur toi. wird keinen Effekt auf dich haben, Alléluia. Amen. Parce que tu appartiens à notre Seigneur. weil du zu dem Herrn gehörst. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi les stratagèmes de Pharaon Deswegen die Strategie Pharaos n'ont pas abouti. Waren erfolglos. Moïse est sorti. Mose ist rausgekommen. Mais dans un premier temps, avant l'appel de notre Seigneur, Vor die Berufung il a voulu faire selon la chair. wollte Mose nach seinem Körper hören. Lorsque nous faisons les choses selon la chair, ça ne tient pas. Wenn wir die Sachen nach unserem Verständnis machen, das wird nicht klappen. Mais lorsque nous faisons les choses selon l'esprit et selon la volonté de Dieu, Aber wenn wir die Sachen nach Gottes Geist machen oder nach Gottes Willen tun, et c'est là, Dieu est avec nous. das wird erfolgreich sein, weil Gott mit uns ist. Moïse a tué, vous connaissez l'histoire, je ne veux pas aller loin. Ihr kennt alle die Geschichte von Mose. Il a fui, Er ist geflohen. mais là où il a fui, Aber da, wohin er gegangen ist, le Seigneur l'a rencontré. Gott hat ihm begegnet. Alléluia. Il l'a rencontré pour un but. Er hat ihm für ein Ziel begegnet. Pour sauver le peuple auquel ils ont crié au Seigneur. Sodass
deswegen ist er gekommen, um das Volk zu retten. Il a écouté la parole. Hat das Wort gehört. Il a écouté la voix. Hat die Stimme Gottes gehört. Dieu lui a montré les miracles. Gott hat ihm Wunder gezeigt. Dieu lui a montré ce qu'il va faire. Gott hat ihm gezeigt, was er Et Dieu lui a donné le pouvoir. Und Gott hat ihm Macht Et le pouvoir se trouvait dans son bâton. Und diese Macht war in seinem Stick. Alléluia. Amen. Dieu nous a donné le pouvoir. Gott hat uns die Macht gegeben. Dieu nous a donné l'âme. Gott hat uns die Kraft gegeben. Et cette âme est près de toi. Und diese Macht ist neben dir. Lorsqu'il ouvre sa bouche, Wenn du das Wort aufmachst, non, lorsque Dieu ouvre sa bouche, wenn Gott seinen Mund aufmacht et lorsque nous écoutons, und wenn wir zuhören et lorsque nous pratiquons ce qu'il a dit, und wenn wir genau das machen, was Gott gesagt hat, tu deviens Dieu devant le monde. du wirst Gott vor dieser Welt werden. Alléluia. Amen. Et Moïse était un Dieu devant Pharaon. Und Mose war ein Gott vor Pharao. Et lorsqu'il était devant Pharaon comme un Dieu, Und als wie ein Gott vor Pharao war, et Dieu a fait des miracles. Gott hat Wunder gemacht. Le but c'était quoi? Was war das Ziel? La délivrance, Die Befreiung, le salut. die Rettung. C'est comme cela que Dieu t'a appelé. Und so hat Gott dich berufen. Nous étions avec nos coutumes. Wir waren mit unseren Coutumen. Peut-être ça et là, nous avons même contacté les magiciens. Vielleicht von hier auf da haben wir Mager kontaktiert. Et peut-être nous avons contacté les vaudous. Und vielleicht haben wir Vaudou kontaktiert. Et que ces personnes peut-être t'ont donné peut-être un signe que tu dois porter. Und vielleicht haben diese Leute dir jetzt etwas gegeben, das du anziehen sollst. Mais le fait que toi et moi nous avons écouté la parole, Aber weil du und ich das Wort Gottes zugehört haben, le fait que la délivrance est venue dans ta vie et dans ma vie, weil Gott uns befreit hat, le fait que Dieu nous a donné le salut, weil Gott uns die Rettung gegeben hat, et tu es devenu avec lui. du bist zu ihm gekommen. Voilà le but premier de Dieu. Das ist das erste Ziel Gottes. Lorsque Dieu nous appelle, Wenn Gott uns il nous appelle pour le service, ruft uns, sodass wir ihm dienen können. et le service qu'il nous donne, Und der Dienst, den uns gibt, pour que nous puissions nous lever sodass wir uns aufstehen et de pouvoir proclamer cette bonne nouvelle. und seine Botschaft proklamieren. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi le but que Dieu a assigné pour l'Église. Und das ist das Ziel oder die Aufgabe, die Gott der Gemeinde gegeben hat. Écoutons la parole, la voix du Seigneur. Das Wort des Herrn hören. Il y a un chant. La voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix, viens sur moi. Tu peux chanter si vous souhaitez, ça va faire du bien. Je m'appelle fidèle, mais voici, je suis Es gibt einen Song, der sagt, dass wenn Gott dich beruft und ich werde ihm folgen und in allen Tagen, gut oder schlechte Tagen, werde ich Gott La folgen. voix du Seigneur t'appelle. Dass die Stimme Gottes ruft dich, Écoute la voix du Seigneur. hört die Stimme Gottes. Prends sa croix. Nimm sein Kreuz. Jusqu'au bout, nous allons le suivre. Bis zum Ende werden wir ihm folgen. Alléluia. Amen. Tu es prêt? À toi seul, mourir et vivre, à toi seul, pour toujours. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi seul, mourir et vivre, à toi seul. Danke. Jusqu'au bout, nous allons suivre le Seigneur. Bis zum Ende werden wir Gott folgen. Parce que la voix du Seigneur t'appelle, la voix du Seigneur m'appelle. Weil die Stimme Gottes dich ruft, weil seine Stimme mich ruft. Pour que nous puissions le suivre jusqu'au bout. Sodass wir Halleluja. ihm bis zum Ende unseres Lebens folgen. Quelle joie de pouvoir servir
servir le Seigneur bien-aimé. Was für eine Freude, Gott zu dienen. Quelle joie de pouvoir être dans sa gloire. Was für eine Freude, in seiner Herrlichkeit zu sein. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Ich Dieu spreche est bon. Gott ist gut. Alléluia. Amen. Dieu est bon. Gott ist gut. Ne dis pas que c'est le destin qui a fait que je sois comme je suis. Sag nicht, dass das Schicksal hat dich auf diesem Zeitpunkt oder dich gemacht, was du geworden bist. Alléluia. Amen. J'ouvre la parenthèse et je la ferme. Ich sag schnell etwas. Lorsque vous regardez le dictionnaire, ce que signifie destin. Wenn ihr in den Wörterbüchern schaut, die Bedeutung von Schicksal, Cela signifie c'est la puissance surnaturelle. das heißt eine übernatürliche Macht, Qui impose les gens, dass die Leute auf etwas bringen, que tu le veuilles ou non. ob du das möchtest oder nicht. Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce que Dieu nous a dit? Aber was hat Gott uns gesagt? Je connais le projet que j'ai formé pour vous. Ich weiß, was für Projekte ich für euch vorhabe. Ce sont les projets de malheur? Nein. Alléluia. Amen. Ce sont les projets de malheur? Nein. Ce sont les projets de bonheur. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi j'ai dit le destin n'existe pas. Nous, en tant que chrétiens, ne pouvons pas parler de destin. Wir dürfen nicht über Schicksal reden, weil Gott sagt uns in Jeremia 29, Vers 11, dass ich weiß, was ich euch vorhabe. Ce n'est pas un mot de Dieu. Ce n'est pas le verbe de Dieu. Das ist kein Wort Gottes. Parce que si c'était le verbe de Dieu, Also Schicksal ist kein Wort Gottes, weil wenn es so wäre, alors Dieu se contredit. Gott dann widerspricht. Dieu ne se contredit pas. Gott widerspricht sich niemals. Il a dit, je vous donne un projet de bonheur. Hat gesagt, ich gebe euch eine gute Zukunft. Alléluia. Amen. Dieu ne fait pas de chance. La chance n'existe pas. Das Glück existiert nicht. Alléluia. Amen. Je peux dire, diffère ces mots destin et chance. Ich kann euch sagen, streicht ihr diese zwei Wörter durch, also Glück und Schicksal. Alléluia. Amen. Ça n'existe pas. Das existiert nicht. Qu'est-ce qui existe? La bénédiction. Was existiert? Die Segnung. Qu'est-ce qui existe? Le bien. Das Gute. Si vous doutez, excusez-moi, si vous doutez, Ésaïe chapitre 65, verset 11. Wenn ihr Verzweiflung habt, wir lesen jetzt was in Jesaja 65, Vers 11. Ja? Ganz anders aber wird es euch übrigens Israeliten gehen. Denn ihr kehrt mir den Rücken und vergesst meinen heiligen Berg Zion. Ihr richtet reich beladene Opfertische her und führt ganze Krüge mit gewürztem Wein. Euren Glücks- und Schicksalgöttern Gad und Meni bindet ihr diese Opfer dar. Non, ça suffit. Mais dans mon verset, écoutez ce qu'il est écrit. Tu peux traduire ce qui est très important. Au verset 11. In Vers 11, andere Version, aber ihr andere verlasst mich, ihr vergesst den heiligen Berg, ihr opfert das Erste oder die Namen zu Gott, der Gott des Glücks, und ihr opfert den gemischten Wein zu Meni, der Gott des Schicksals. Alléluia. Amen. Cela signifie quoi? Was bedeutet das hier? La chance et le destin sont destinés à ces personnes-là, Méni et Gad. Weil Schicksal und Glück gehören zu Meni und Gad. Mais Dieu nous a appelés pour que nous puissions voir le bonheur. Aber Gott hat uns gerufen, sodass wir Hoffnung oder eine gute Zukunft Dans tous haben. les aspects de notre vie. In allen Bereichen unseres Lebens. On continue. Wir machen weiter. Dieu a appelé Moïse Gott hat Mose gerufen, pour délivrer ce peuple. sodass
sein Volk befreit. Alléluia. Amen. Mais Dieu aussi a appelé Abraham. Aber Gott hat Abraham auch berufen. Abraham était un idolâtre. Abraham war Abraham war ungläubig. Il l'a fait sortir des coutumes. Gott hat ihn berufen und raus aus seinem Volk Il lui a fait sortir des traditions Gott hat ihn aus seiner Tradition geholt, pour qu'il puisse appartenir au Seigneur. sodass zum Herrn gehört. Raison pour laquelle il lui a mis à part. Deswegen hat ihn rausgenommen. Et il lui a dit, quitte ta patrie, quitte ta famille, quitte, etc., etc., etc. Und hat ihm gesagt, verlass deine Stadt, verlass dein Land. Et voilà pourquoi il a écouté et il a suivi les ordres de notre Seigneur. Und Abraham hat zugehört und er hat die Stimme Gottes oder der Stimme Gottes gefolgt. Alléluia. Amen. Et Dieu l'a appelé. Und Gott hat ihn. Raison pour laquelle nous pouvons dire, Abraham est le père de notre foi. Deswegen können wir sagen, dass Abraham der Vater des Glaubens ist. C'est au travers Abraham que nous avons cette base de la foi. Es ist durch Abraham, dass wir diese Basis des Glaubens haben. Parce qu'il a appelé Weil er berufen et il a écouté sa voix. und hat die Stimme Gottes gehört. Alléluia. Amen. Dieu est bon et Dieu est Gott merveilleux. ist gut und er ist wunderbar. Et il nous a revêtus de la puissance du vêtement céleste. Und er hat uns angekleidet mit der Macht des Himmels. Alléluia. Amen. Nous nous disons dans notre coutume ou bien dans notre langue, je me suis marié avec le Seigneur. Wir sagen bei uns, dass ich mit dem Herrn verheiratet bin. Alléluia. Le pasteur Eric, Der Pastor Eric, sa femme, on l'appelle Madame Adjekou. seine Frau heißt Madame Adjekun, Parce qu'elle s'est liée avec le pasteur. weil sie mit Pastor 1 geworden De la même sind. manière, toi et moi, Und genauso du und ich, nous nous sommes revêtus du Christ wir sind mit Christus angekleidet. et Christ est à nous Und Christus ist in uns, et pour que nous puissions refléter sa gloire. sodass wir seine Herrlichkeit, seinen Ruhm reflektieren Et können. comment est-ce que nous devons refléter sa gloire? Und wie können wir das machen? Parce qu'il nous a donné le pouvoir Weil er uns die Macht gegeben hat, pour que nous puissions y aller sodass wir gehen können et proclamer cette bonne und nouvelle. seine gute Botschaft proklamieren können. Moïse a écouté Mose hat zugehört et Moïse a agi. und er hat etwas getan. Et le peuple a écouté Und das Volk hat zugehört et le peuple était en action, und die Volk war in Aktion. écoutant la parole de Dieu au travers Moïse. Das Volk, die Stimme Gottes hörte durch Mose. Alléluia. Amen. Mais lorsque nous écoutons la parole de Dieu, Wenn wir das Wort Gottes hören, lorsque nous écoutons sa voix, wenn wir seine Stimme hören et Dieu sera avec nous, und Gott wird mit uns sein, et Dieu va nous conduire er wird uns leiten, pour que nous puissions être les dieux dans ce siècle. sodass wir Götter in diesem, also auf der Erde sein können. Alléluia. Amen. Lève-toi et dis que je suis un Dieu. Steh auf und sag, proklamiere, dass du ein Gott bist. Lève-toi et dis que je suis un Dieu. Steh auf und sag, dass du ein Gott bist. Alléluia. Amen. Lève-toi et dis que je suis un Dieu devant les obstacles. Sag, dass du ein Gott vor Problemen bist. Lève-toi et dis que tu es un Dieu devant les obstacles. Sag, dass du ein Gott vor Problemen bist. Quel que soit ce que tu es en train de traverser, Egal, was du durchgehst. dis que je suis un Dieu devant un problème. Sag, dass du Gott vor Problemen Commence déjà à proclamer, bien-aimé. fang an zu proklamieren. Commence déjà à proclamer. Peut-être que je vais arrêter le message, nous allons continuer. Könnt ihr bitte Proclame que tu es un Dieu. proklamieren, dass du Gott bist. Proclame que tu es un Dieu. Proklamieren, Ne dass du sois pas Gott distrait. bist. Frère, sœur, ne sois pas distrait. Alléluia. Amen. S'il vous plaît, nous allons prendre une référence dans Psaume chapitre 82, verset 6. Wir lesen jetzt was im Psalm Pour que tu puisses comprendre. 82, Vers Vite, excusez-moi de vous déranger encore. Pasteur, tu peux venir encore ici. Wasser, please, can you please come? Weil vielleicht wisst ihr oder
wir wissen manche nicht, dass es so in der Bibel steht, dass wir Götter sind. Und wir lesen das deutlich, dass wir das gemeinsam versteht. Le psaume a déclaré, le psalmiste a déclaré. Der Psalmist hat deklariert, Et Dieu, Jésus-Christ a pris les mêmes paroles. und Jesus Christus hat dieselben Wörter genommen. Psalm 82, Vers 6. 82. 82, Vers 6. Ja. 82. So, Psalm 82. 82, Vers 6. Zwar hatte ich ihnen gesagt, ihr seid Götter, ihr alle seid Söhne des Höchsten. Commence à partir du verset 4. Wir fangen von Vers 4 an. Reißt sie aus den Klauen ihrer Unterdrücker, aber sie handeln ohne Sinn und Verstand. Sie irren im Dunkeln umher und sehen nicht, dass durch ihre Bosheit die Welt ins Wanken gerät. Zwar hatte ich ihnen gesagt, ihr seid Götter, ihr alle seid Söhne des Höchsten. Donc, Psalm 82, Vers 4 to 6, please. They are reading from Psalm 82, verse 4 to 6. Deliver the poor and needy, free them from the hand of the wicked. They do not know, nor do they understand. They walk about in darkness, and all the foundations of the earth are unstable. 6. I said, you are gods, and all of you are children of Most High. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Le prochain jeûne que nous allons faire, Die nächste Zeit des Fastens und Gebets, à die partir wir du 13 werden, jusqu'au 16, von 13. März bis 16. März, les instructions vont venir. die Institutionen, die Vorgehensweisen werden nachkommen. Voilà les thèmes que nous allons aborder. Das ist das Thema. Vous êtes un Dieu. Ihr seid Götter. Nous allons commencer à prier. Wir fangen an zum Proclame que tu es Dieu. Proklamieren, dass Tout du ce que tu es en train de subir, Alles, tout was- ce que je suis en train de subir, was du durchgehst, et que tu es Dieu, et que lorsque tu vas prononcer dans ta bouche, et cela va s'accomplir. wenn du durch deinen Mund proklamierst, dass du Gott vor Problemen bist, dass du Gott vor deinen Schwierigkeiten bist, das wird, alle solche Sachen werden verschwinden. Commence à prier. Commence à Fang an zu proclamer. beten, Commence à fang an zu proclamer. beten, Commence à proclamer. fang an zu Mon proklamieren. frère et ma soeur, ne sois pas distrait. Nicht sei, nicht Commence à proclamer que tu es Dieu. Que tu es Dieu. proklamieren, dass du Que Gott tu es bist. Dieu. Proklamieren, dass du Gott Que tu bist. es Dieu. Proklamieren, dass du Toutes Gott les bist. choses que tu es Dieu. Alle deine Tout ce que tu Schwierigkeiten, dis, et cela va Gott s'accomplir. bist. Tu es Dieu Vor devant deinen les Problemen, obstacles. vor deinen Tu es Dieu Schwierigkeiten, vor deinen devant les Krankheiten. maladies. Tu es Dieu Vor deinen devant les Krankheiten, dass du difficultés. Proclame bist. et que cela tombe Proclamiere. au nom de Jésus-Christ le Seigneur. Tu es Dieu. Nous avons Befehle, que Dieu dans notre église. verschwinden. Nous avons que Befehle, Dieu que tu es Dieu. zu Parce que nous formons un temple de Dieu. Un temple de Dieu qui détruit toutes les choses. Que tu es Dieu. Que tu es Dieu et formidable. Et que cela s'accomplisse dans ta vie. Au nom de Jésus-Christ le Seigneur. Alléluia. Vous pouvez vous asseoir. Bitte nimm Platz. Alléluia. Amen. Dieu est bon. Gott ist gut. Retenez les 13 au 16, c'est le thème que nous allons dire. Vom 13. bis 16. März, das ist unser Thema. Et les instructions vont venir après. Und wir kündigen die Vorgehensweise später. Alléluia. Amen. L'autre appel, c'est deux que je vais terminer. Und die zweite Art und Weise, Nous connaissons Jonas. wir kennen Jonas. Dieu l'a appelé. Gott hat ihn gerufen. Lorsque Dieu l'a appelé pour aller proclamer la bonne nouvelle à Ninive, Als Gott ihn in Ninive gesandt hatte. il a écouté, Hat das Wort gehört, mais il a voulu se détourner de Dieu. aber er wollte nicht das machen, was Gott ihm befohlen hatte. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a des Jonas parmi nous ici? Gibt es Jonas zwischen uns hier? Also Leute, die Gott berufen hat, aber
sie wollen auf eigenen Weg Dieu t'a gehen. parlé. Gott hat dir gesprochen. Je dis encore et je répète, est-ce qu'il y a des Jonas au milieu de nous? Haben wir Jonas zwischen uns? Si tu es ce Jonas-là, non, si tu es, Okay. Wenn du diesen Jonas wärst, repentons-nous. lass uns umkehren, also bekehren. Jonas a voulu fuir Jonas wollte fliehen et les conséquences étaient là. und hat die Konsequenzen gesehen. La Bible déclare, Die Bibel sagt, tu ne prononceras pas le nom de Dieu en vain. du wirst den Namen Gottes nicht umsonst aussprechen. Tu es un enfant de Dieu Du bist ein Kind Gottes et tu es marié à notre Seigneur. und du bist mit Jesus verheiratet. C'est comme j'ai donné l'exemple de maman Joséphine. Es ist das Beispiel mit Mama Josephine. Je suis la femme du pasteur. Sie ist die Frau von Pastor Eric. Et tout le monde sait qu'elle est la femme du pasteur. Und alle wissen, dass sie mit Pastor Eric verheiratet ist. Alléluia. Amen. Elle doit dire des choses qui glorifient son couple, qui glorifient son mari. Sie muss Sachen, die seinen Mann oder sie muss Sachen sagen, die ihr Herz sagen. Alléluia. Amen. Sarah a appelé Abraham mon Seigneur. Sarah hat Abraham mein Herr gerufen. Alléluia. Amen. Mais le fait que maintenant nous sommes attachés à Christ, Aber weil wir jetzt mit Christus verbunden sind, nous ne sommes pas deux, wir sind nicht mehr zwei, mais nous sommes un. aber wir sind eins. Christ est venu entrer dans nos vies. Christus ist in unserem Leben gekommen Et nous reflétons Christ. und wir reflektieren Christus. Et donc nous devons dire des choses qui glorifient le Seigneur. Deshalb müssen wir Sachen, die den Herrn ehren, sagen. Quelles sont les choses qui glorifient le Seigneur? Was sind Sachen, die Gott ehren? C'est parler de sa part. Es ist in seinem Auftrag zu sprechen. Voilà pourquoi il nous a appelés. Deswegen hat er uns berufen. Il nous a appelés pour que nous partions, Er hat uns berufen, sodass wir gehen, pour que nous puissions proclamer la bonne nouvelle. sodass wir das Evangelium proklamieren. L'Esprit du Seigneur est sur toi. Der Geist Gottes ist auf dir. L'Esprit du Seigneur est à l'église. Der Geist Gottes ist in der Gemeinde. Il nous a appelés pour proclamer cette bonne nouvelle. Er hat uns berufen, sodass wir das Evangelium proklamieren. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Soyons des évangélistes. Lass uns Evangelisten sein. Soyons des gens qui proclament cette bonne nouvelle. Lass uns Leute, die das Evangelium proklamieren. Pour que les gens, nous ne faisons pas la concurrence avec d'autres églises. Wir machen keine Konkurrenz oder Wettbewerb mit anderen Gemeinden. Mais lorsqu'on voit vraiment que l'église se lève, Aber wenn wir sehen, dass die Gemeinde aufsteht, non, ils vont dire vraiment il y a le feu. die Leute werden sagen, ja, da gibt das Feuer. Il y a le feu à Christ Church. Es gibt das Feuer Gottes in Trinity Gemeinde. Regardez-les, ils sont dans la rue. Seht, sie sind auf der Straße. Und Regardez-les, sie ils parlent du Seigneur. Schaut mal, sie parlen im Auftrag des Herrn. Et lorsque nous faisons cela, Und wenn wir das machen, tôt ou tard, früher oder später, Dieu va envoyer des hommes à l'église. Gott wird Seele zu der Gemeinde schicken. Mais à des conditions. Aber- À une condition. Es gibt eine Bedienung. Vous avez écouté sa voix. Du hörst seine Stimme. Ou en d'autres termes, nous avons écouté sa voix. Wir hören seine Stimmen zu. Mais nous avons maintenant, nous sommes prêts à son appel. Und wir sind bereit, ihm zuzusagen. Nous devons être en action. Und wir müssen in Aktion sein. Alléluia. Amen. Mais lorsque nous restons statiques, Aber wenn wir also nicht machen und uns nicht bewegen, nous fauchons l'appel de Dieu et nous ne sommes pas ce que nous pouvons dire attachés à notre Seigneur. und wenn wir uns nicht bewegen, dann sind wir stabil und wir hören dem Herrn nicht zu und wir machen damit nicht, was er uns gesagt hat. Écoutez, bien-aimés dans le Seigneur. Hört, Geschwister im Herrn. Ézéchiel chapitre 33, Ezekiel Kapitel 23. verset 1 à 5. 33 Vers 1. Écoutez ce que le Seigneur dit. Ezekiel 33 Vers 1 zu. Bien-aimés, écoutez les oracles de Dieu. Geschwister, hört das Wort Gottes. Ezekiel chapter 33, verse 1 Zu 5. to 5.
And the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, speak to the children of thy people, and say unto them, when I bring the sword upon a land, is the people of the land take a man of their coast, and set him before their watchman. Verse 3. If when he seeth the sword come upon the land, he blew the trumpet and warned the people. Verse 4. Then whosoever heareth the sound of the trumpet and taketh not warning, if the sword come and take him away, his blood shall be upon his own head. Hallelujah. He heard the sound of the trumpet and took not warning, his blood shall be upon him. But he that taketh warning shall deliver his soul. Alléluia. Amen. Quelqu'un va dire, Jemand kann sagen, ça c'est tout simplement pour les pasteurs et les prophètes. es Non. dieses Vers ist nur für Pastoren und für die Propheten. C'est pour tout Nein, le monde, c'est pour toi et pour moi. es ist für alle. Es ist für dich, es ist für mich. Lorsque l'église, Trinity Church, Wenn die Gemeinde, Trinity Church, voit les dangers dehors, sieht die Gefahr da draußen. et toi et moi, Und du und ich, nous fermons notre bouche. wir sagen gar nicht Nous ne proclamons pas. und wir proklamieren das Wort nicht. Je ne veux pas dire, le frère Godfrey a lu les conséquences qui proviennent dans notre vie. Bruder Godfrey hat die Konsequenzen, die in unserem Leben kommen würden, gelesen. Comme je suis en train de parler, Als ich rede, on dirait que c'est Dieu qui parle à moi pour que nous puissions proclamer cette économie. es ist Gott, der durch mich spricht, sodass wir sein Wort proklamieren. Bien-aimés dans le Seigneur, Brüder, Geschwister in dem Herrn, réveillons-nous dans la prière. lass uns im Gebet wachsam sein. Revenons dans la prière du Seigneur. Lass uns zurück zu dem Wort Gottes kommen. Nous avons beaucoup dormi. Wir sind zu lange eingeschlafen. Oui, d'autres personnes peuvent dormir même 10 heures. Es gibt Leute, die 10 Stunden durchschlafen können. Alléluia. Amen. C'est le temps de pouvoir nous lever. Es ist Zeit, dass wir uns aufstehen. Et cela ne nous a pas, nous avons beaucoup dormi, cela ne nous a pas encore donné beaucoup d'avantages. Und wir sind zu lange geschlafen und das hat uns nichts Gutes gebracht. C'est le temps de pouvoir nous réveiller du sommeil. Wir müssen uns von unserem Schlafen aufstehen und gehen. C'est le temps de pouvoir nous réveiller du sommeil. Es ist Zeit aufzuerwecken. Je donne un exemple. Ich gebe ein Beispiel. Si tu travailles l'après-midi Wenn du am Nachmittag arbeitest ou tu travailles le matin, oder im Frühdienst arbeitest, va à 15 heures et cherche Dieu pour l'église. geh um 15 Uhr und such nach Gott Si im tu, Auftrag der Gemeinde. si tu travailles à 6 heures, Wenn du um 6 Uhr arbeitest, comme moi je travaille à 6 heures de temps, weil ich zum Beispiel manchmal von 6 Uhr chaque arbeite, jour je me réveille à 3h20 du matin jeden Tag stehe ich um 3:20 Uhr pour auf, chercher la face de Dieu. um das Angesicht Gottes zu suchen. Non pas pour moi, c'est pour l'église. Nicht für mich, sondern für die Gemeinde. Alléluia. Amen. Laisse-moi te dire, bien-aimé, Lass uns dir sagen, Geschwister, la gloire et le succès vont ensemble avec les sacrifices. die Ehre und der Erfolg gehen zusammen mit Opfer. Je ne glorifie pas, mais je vous donne un conseil. Ich gebe mir selbst nicht die Ehre, sondern ich gebe euch eine Empfehlung. C'est le temps de pouvoir nous réveiller. Es ist Zeit, wachsam zu werden. Je vous parle de tout mon cœur. Ich rede zu euch vom ganzen Herzen. Lorsque tu travailles le soir, Wenn du am Abend arbeitest, tu peux commencer à prier à partir de minuit. du kannst von 0 Uhr beten. Lorsque tu travailles le matin, Wenn du im Frühdienst arbeitest, Dieu nous a donné le temps pour que nous puissions prier. Gott hat uns Zeit gegeben, sodass wir beten können. Par le fait qu'il nous a appelés Weil er uns berufen hat, et par le fait que nous écoutons sa voix, weil wir uns seine Stimmen zuhören. et Dieu va être avec nous. Gott wird mit uns sein. Prière, Gebet, prière, Gebet, prière, Gebet, prière, Gebet,
prière, Gebet pas autre chose. und nicht etwas anderes. Dans la prière, Im Gebet, nous allons écouter la voix de Dieu. wir werden Gottes Stimme hören. Dans la prière, Im Gebet, nous allons aller pour proclamer la parole. wir werden gehen und das Wort proklamieren. Dans la prière, Im Gebet, Dieu va nous fortifier Gott wird uns ermutigen et il va nous dire, und wird uns sagen, et comme la parole de Dieu déclare, wie das Wort Gottes deklariert. Dieu ordonne pour que nous puissions être puissants. Gott gibt Befehle, sodass wir stark werden können. Alléluia. Amen. Je termine. Ich bin fertig. Nous allons nous lever. Wir stehen nicht auf. Je ne voudrais pas continuer à cause du temps. Wegen der Zeit muss ich aufhören. Alléluia. Amen. Dieu est bon. Gott ist gut. Dieu est bon. Gott ist gut. Il est bon en tout temps. Ist alle Zeit gut. Je vous en supplie. Ich bitte euch, C'est le temps de pouvoir nous réveiller. es ist Zeit, wachsam zu werden. C'est le temps de pouvoir chercher la face de Dieu. Es ist Zeit, das Angesicht Gottes zu suchen. L'église a besoin de toi. Gott, die Gemeinde braucht uns. L'église a besoin de ton aide. Die Gemeinde braucht deine Hilfe. Soutenons-nous les uns les autres. Lass uns zusammen unterstützen. Dans un amour parfait. In einer perfekten Avant que nous puissions lire le groupe, toujours dans Jude, le premier verset, le verset 22. Wir lesen im Buch Judas, Kapitel 1, Vers 22. Passez s'il vous plaît. Verset 22. Kannst du bitte in Jude chapter 1, Vers 22, can you please read in Jude chapter 1, Vers 22? Judas 1, Vers 22. Hallelujah. Amen. We are reading from the book of Jude, chapter number 1, verse 22 said, and on some have compassion, making distinction. Right? Yeah. But others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment of defiled by the flesh. Amen. Amen. Il y a beaucoup qui sont liés. Es gibt viele, die gebunden sind. Le pasteur a toujours dit la compassion. Pastor hat immer über Mitleid oder Erbarmen gesprochen. Si nous avons cette compassion, Wenn wir dieses Mitleid haben, regardez les autres qui souffrent. schaut ihr auf die Leute, die leiden zu. Alléluia. J'appelle le pasteur de pouvoir faire une courte prière. Pastor, kannst du bitte kurz I have no beten? power of my own. I have Holy Spirit. Sorry, I pray that mighty name of Jesus. Father, we pray that Father, have mercy
praying once again. Wir beten nochmal. We are praying that, sometimes if you do things with our strength, you get tired. Manchmal, wenn du Sachen mit deiner eigenen Kraft machst, dann wirst du müde. We are praying that may the Holy Spirit empower us. Wir bitten, dass der Heilige Geist uns ermutigt oder uns So that Kraft we can go in and preach the gospel. sodass wir gehen und das Evangelium weiter predigen. Let us pray that may the Holy Spirit empower us, Father, in the mighty name of Lass uns Jesus. bitten, der Heilige Father, Geist we soll give uns you all Kraft the glory, Lord. geben. Father, we magnify your holy name. We pray in the mighty name of Jesus. Father, we pray that, Father, we have no power of our own. We depend on you. Father, help us. Father, strengthen us in the mighty name of Jesus. Father, strengthen us in the mighty name of Jesus. Strengthen us in the mighty name of Jesus. Father, strengthen us in the mighty name of Jesus. This song said, call me then I will go. Der Song sagt, ruf mich und ich werde gehen. And the Lord is calling all of us Der Herr ruft uns alle gemeinsam, to be the part of His ministry. dass wir an diesem Ministerium I want us to pray that, Father, here we are. Call us and we will go. Antwort der Herr und sagt, hier sind wir. Ruf uns und wir werden gehen. Let's pray once again. Let's pray once again. Once again, Father, in the mighty name of Jesus, Father, your word has come to us. Father, we are praying that, Father, here we are, Father, strengthen us and calling us so that, Father, we will be, Father, the vineyard of your ministry, because your word declared that, Father, the vineyard is so big and the laborers are few. Father, therefore we should pray so that the owner of the vineyard will send the more workers, Father. We pray that, Father, may you send the more workers. Father, let the church be, Father, attentive, and at the end, we will give you all the glory. Bless you through our Lord Jesus. Amen. I would like that we pray the last prayer for Germany. Today is election day. Ich möchte, dass wir jetzt für Deutschland beten. Heute wird gewählt. Because if we have a bad leader, it will affect all of us. Wenn wir eine schlechte Regierung haben, das wird uns influenzieren. So we are praying that may the Lord today grant this country that we are living a leader that He will give him wisdom, knowledge, so that we Christians or the people that want to worship the Lord, we will have freedom of worship in this country. Wir beten, dass Gott diesem Land einen Leader gibt, der Ehrfurcht Gottes hat und der die Regierung, das Land im Fluch Gottes leiten wird. Let's pray for them. Gemeinsam beten. Let's pray. Today is the last day for the German election. We are praying that may the Lord choose His own. Gott ist der And Vater. second, the one that will be able to rule this country with peace. The one that we foreigners will be happy to serve the Lord. Not the one that will come and send all the foreigners away. Let us pray. Father, Gottes Ziel for the Bible said, when we put our feet, yes, let's that place for us. Friede, Gott, Lob, Pray to the Lord, for the Bible said the prayer of a righteous people obey the Lord. He said, God who elect kings and governors. And the Bible said we should pray for our governors. May the Lord, by the end of election, may He grant us a
that, Father, let the word that has came accomplish its purpose before it return back to you. Father, we pray that don't let us be only the listening words, but the doers of your word. Father, any area that we have been weak to preach your gospel, to have compassion for the souls, Father, this afternoon, may you strengthen us. Father, let your Holy Spirit go before us. Father, we have no power of our own. We depend on you. Father, this afternoon, our eyes is on you. Father, be with us. I also commit anyone that is in this auditorium into your hands. Father, you have called us and you have given us different kind of gifts. But I pray that, Father, this afternoon, let me use the gift that you have given to us so that we can win souls for Christ. Because your word said, anyone who wins souls is a wise. Father, from now going, continue to build your church on us. Father, you said you know the thought that is thought of us, not the bad, not the evil, but you are giving us hope, future, and the peace. So shall surely be unto us. Father, while we are about to leave this auditorium, I pray in the mighty name of Jesus, that if anyone here, that Father sick, anyone that is looking, anything, Father, may you grant our heart desire. Amen. Father, we are praying that the coming week, let the testimony upon testimony come into this auditorium so that glory and honor will be unto you. We thank you. We magnify your holy name through our Lord Jesus. Amen. Amen. Put your hands together for the Lord.